Lukuni kok nai tongnai khapani takuk tibu kusong ang nron loge hain hoi dike morsam paisok bajak ora thik chini morsam para thum para bo ar jaga teuyo horjing mani nron ang phunungnai lukuni kok chai tongma bai ang tini paisok paika thum kami bo kila andani bisingo khobjanai kila adi blok thik ang tabok broni kami bai belai kesal egonta lama जों tabok paisok paika o tui sawo belai kusuk ayang ani background nui man khana yang bolong jeng te ongkhare phaimani tabok thik jagan sok paika o location o tui horjing mani o tuyo baike horjing tabok sini takuro bai jeng kok salinai bisi besek ongkha oro horjing mani abno tui kisa kok salinai abni pore nor jeng phurungnai horjing mani nge phaligari taku song yang kisa phaligari no kisa kok salgana bor jaga horjing horjing mani ba o mo was mo jara mo horjing ta or horjing na mane o tabok tei bulbulung tong na nai di cameraman nang koi nai yang tei bulbulung tong obo thik o kesaro o banok or kai khangke or jaga hok tra phanangai hor la ko kisi jingkha obo or khalilia noron pununa bagai yang bebak kaijak yang kai bisa kai kena 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 khan kai kha acha mo kisa songgar de gota bak bulbulung tongo teng tabak nona phurungnai hor acha takuk nini mung sagar de poila muni molsom na or jaga ba noron thum kami ni je o tei slungo bisi beseng khana ora horjing mani mane or jaga je mane ungmani ta boto chung mani ba chung sa asaya kho khana o ene mane ko wan ji si marok or phai ke bro phai kha or phan phai kana phai kha te role phai ka te rok bo phai kha phano phai dane phika nai mun phai kha ta bro phai phika na ingke nok sa asaya kho chini nana thakur songni amol jimi or jaga ungmani na ingke tabok no kobongma bai phai dinai sama ba phai lekha ang nui phai no real no ang nung nai tabok nge jeng tabok sar khalisim le no ke hor mujung lai ji to tabok nung nai hor jeng mani go tabok hor mujung tongo go nui man khana khaban takuk tei song or jaga hor jeng mani iko nu ko mo gas pura gas iko mo do ayang bo mo ngida mo prol ai thir thibuk ngo yang thung wa kaijak wa sung ngo thung ko mai nu ko ei na ka belai wana ma singsa khapan takuk sei ko breaking news tinin poila ang ani live ang ngui phaika sak bai thang mokol bai thang nukha teo horjing mani ang age khnamani buini khukte teo horjing mani tini ka ang soi no kubi no sini takuk songni kami wa thum paro phaibai ang nui phaika thum kami wa belai teislung belai kuthuk jaba jeng tabak ayang mujung bai kha sarkhan wasung tabak yang mujung nai ayang tei belai kuthuk ayang bo do mujung di iko engko hor bajai tong hor engko bebak hor engko hor bajai tong yang bo engko thung bebak jengai tong kan orang nadi nui man khana engko mo hor mlena iko nadi belai wana ma singsa norak phai nai phidi location sanai hai kila andani bising khop janai thum kami bo belai kesal thum para bai bron para bai je orat jeng phalimani 1 gonta lama ang tau paisok phaika nubu nukha mokol bai thang bai belai kiribo ma hai ko wana belai wana ma singsa taboti kaisa mujung phinai yang bebak sing yang jengui tongo yang kisah penuh di yang jengui tong kota sing poila mujung mani engko morok thung jeng nai morok engko do yang penuh di yang te kaisa perang tongo engko mo butak mujung tong engko do hok tra kisah kati khadi gas ganang gas ada do mo jengui tongo gas jengui tongo engko yang botong na do yang nu seng pinai yang perung pinai
ngõ sưng khả ngõ Sang kit na but. hor ka sai tong hor ka sai tong ngõ hor ngi tong ngõ bising hor tong tong ka sưng tong ngõ chung phane ngõ hogolum ngõ bising hor tong chung nai gas bele truk phane ta Oi te nang hi. ngõ belai wasung kolong khe gas ka saya mai ta wasung barang kha hai gas mane phan ngota bani te bo power ngota ge wasung kolong bagai hor ka samai ngai tong mo ke chungai tong o tawa omo kutuk tong mani o hawa omo hor ko pa pri omo hor jing bele tungui tong da ya khamui kis khamnai omo rok bebak gas bele na ngota bo ngomorok wasung kolong ge asuk ka sapai mi ta gas age tese gas tong mani tabak u wan disi jok phai ka ba gas kom kha ban bagai kisa hor ka san tu kata yang ka chungai tong nya ro ta sing puila mo khai mani ga tabok chungai tong ka omo ke oran phrang man de oran ni na pa omno u wasung na phai khang ge hor ta ka sano kisa phai nya la kisa truk khe ngala besok hor chung Nadi mago belai mana singsa hor sikasa hor o wasung no soko kangge hor kasa asuk gas ganang tolabo engke Chok nang hal na. om besang ni bilna enggak besang di ni hor nas nai hor tung le ya rok tung ngõ sing kha le belai mana singsa ang nui phai kha mokol bai thang sak bai thang kubin na te hor chung mani wasung song khangge or jaga o tei bulbul ma jaga wasung thik o tei bulbul ma jaga wa thik mayo nai wasung no hake gas kau wasung kolok khangge gas phayang sakawa tei sa bara khain nango hake se hor chung ge nui man khana tei bo brok khainai tei bo kaipinai ge nai tung di nok phai di lukun kol bising tei nang phunukha phunukha hor chung mani real de na kubui de na fake de norok chini lukuni kol bising tei channel bising tei norok nuin man khana norok phai di na phai ni belai abo jaga munai thothok yang saka pura yang ani pura tei sinu ekdom kuju hathai hapung thik ekdom jeng tei kuthuk tabok ekdom kejarma jaraba pelai kuthuk bolong or jang phai sok phai ka tini phung ang ata bongkhar mani tabok thik 12 baji kha ang phungna ata bongkhar mani poini mai jabai kheno ang bongkhar man nokni tabok phai sok phai ka 12 thik jeng ta 12 tabo 12 tamani jawra jeng tabok nono o horti horjeng mani mangphuri nono phungui tongo lukrono belai bana ma singsa jeng tabok hor mujeng bai kha nono phulukha jeng tabok kisa ayang saka digi jeng aromoi mai salesne hake sarigo nono phunona ke jotono hambai kulumka phri tanor nui man khana belai bana ma singsa tei horjeng mani wasung cikon bara ke kaibai o tei bulbul mani thik o kesaro no jeng wasung kaibai hor phanangai hor jeng mani jeng nono phunui man phunukha mangphili gas o hor jeng mani mangphili sabo phainai muchung sabo phainai muchung kubui de tatal de norok jeng boron kuktei jeng nono lukorono hastani di prasa lukorono moroni kok tei jeng message tongnai mo tamo sana muchung to kisa puilano pakungno lukuni konglam sago Engke Sagardi amo to hor jeng kha ang nukha mokol bai thang belai kip kiriwo hai ngwa hai ku wanawo kip kiriwo engke nok to abo non kami belai kesal si egon talama tabok ang to tabok kilani phaimani kilani adha gonta non kami ni egonta belai kesal ge hastin lukorono nang tamok o hor jeng mani no teibai nang tamok sanamu chung tamo brono message korno angke ang sana musungo u tei horcheng hi humani age jeng achai nani
khomata krai ko u hawo u hasa ka wo Mm. phainai de phaya bosa samale ko chini nai chu song as borok bu asaya ko u tei hor chungmani Belai dekha mo na? dekha belaino ngke ang jotno koina musugo oro जों खर'नि न अर लगे रो फायो Ah. उ उमनो नाय फायनि उ हर तै हर जों न नाय फायनि जों लगे रो जों बनो बेलाय न जों जाजागै नरकबो तै बिसकां रगो नरकबो फायनायखे फायमानो Mm. जतनो जे माहायखे नाय थांनाय हि हुमानि जत ताखुक तै बुखुरक नरकनो लामसगो नाय फायमानो उनो yang bu naik di kebun dalar Cengai dunia tongo, sungai cengai tongo tongo yang No, cengai tongo naik na. mana ini dalar ini ya Kaisa Kebun sung- kaisa sokoi phunu di. Sokoi Anyone phunu. kaisa. Kaisa. Tei Besok hol sung. ngai. Iko hor Eh. pasai tongo hor. mai ke baca tongo Eh perang di, Bo- perang di. tat bo tatalia kebun sungu ke jotono takuk tei bukusong norok jeng to gorib borok no tongo bolong bisingo no kebun no mahai no mata hekene mo hor sing romani Mm. जों आसाय खौ मो चिनि नाय सं चुचु सं सासे आसाय खना उ हर जों माने माहायखेनो बरक सावैनो जोंबो नाय फायखा तिनि मो जरावो जरा मानैनो तिनि रबिबार दिन तंगता तिनि अरो जों नाय फायजाक जतनो नरक नबो कोयना मुसुगो नाय फायदि हिनै आं कोयमानि आसुकनो तंखा Nung le tambro khai tong ta bortomana. आं तो ताबो मुंसे खलाइलिया नगनो हाय Kenamani to onon thum kami wo bolong bolong mui khun tanei tabok masing phaika chapok ni jora mui khun ni jora haping ni huk ni haping ni jora aborno kholei bolong bising kutuk kutuk haboi gandri de ha bolong ni gandri he de aborno nai tu boisi kamulo kholisi mai nukung solai mani abok kubui de kebaiनो besar kubui kebai tongata tabok मैखुन करेखा tabok Mm. kom tongkhata मैखुन सास kom tongkha tabok to huk bu Huk huk bu- katal bu hok jang nai kha bolong Mm. hok jang nai kha u nini Mui mui khun khun rok no tan jang nai kha he de borok bo kom ngai thangkhata asuk bolong kuthuk nongni ayang bo ani yang pura jeng ta tabok ka saro thik ba chai dong ayang bo yang ke beng thangmani yang ke beng thangmon lama nó tham ao yang para thangmon na yang para thangmon na